Jumpa lagi dengan Rudy Channel bosku. Ini kita mau pasang plat nomor motor. Kita tandai dulu dengan spidol. Ini sebelumnya plat nomornya cuma dilem, jadi kurang kuat. Ini kita tandai dulu. Kita lepas plat nomornya, bosku. Ini kan tadi cuma dilem. Nah, ini sudah ada tandanya. Ini nanti kita lubangi pakai mesin bor ini, bosku. Langsung saja kita bor, bosku. Kita bor yang tadi kita tandai. Nah, seperti ini. Ini sudah dilubangi, bosku. Siap kita pasang. Kita gunakan baut dan juga kunci pas. Kita pasang seperti ini, bosku. Kalau sudah kita kencangkan, ini kita gunakan dua buah kunci pas.
yang satu untuk menahan agar murnya tidak ikut berputar. Ini ternyata bautnya kepanjangan bosku, jadi harus dipotong dulu. Ini yang untuk plat nomor bagian belakang. Sudah selesai bosku masang plat nomornya. Terima kasih, semoga bermanfaat.